Halo halo, selamat datang di Kopas ID. Waktu kamu udah mulai lemot, nggak usah khawatir. Banyak cara yang bisa dilakukan agar laptop kamu ngebut kok. Yang pertama, bersihkan laptop. Kemudian, jika dirasa masih lemot, kita optimalisasi sistem operasinya ya. Misalkan Windows, hapus cache pada hard disk, hapus aplikasi yang tidak digunakan. Lalu kalian bisa gunakan fitur MS Config ya untuk mengatur aplikasi apa saja yang bisa dibuka saat dinyalakan. Kepanjangan nih, gak sesuai dengan video juga sih. Di video ini saya memasangkan SSD di laptop Acer E5476G. Kebetulan ada teman yang minta tolong pasangkan. Sebelum kalian upgrade ke SSD, sebaiknya cari info dulu ya. Jangan sampai beli mahal-mahal ternyata nggak support, sayang banget kan. Hal pertama yang biasa saya lakukan yaitu buka browser. Kemudian kalian ketikkan di sini spesifikasi Acer E5476G. Karena laptop ini Acer ya. Kalau teman-teman pasti beda ya, diketik saja di sini tipe laptopnya apa. Kita enter, cari deh. Nah ini nih, kita langsung ke website Acernya aja. Oke, udah muncul. Duh. Di sini disebutkan RAM bawaannya 4GB ya, DDR4. Storage-nya 1 TB. Kemudian kita lihat lagi apa. Kita baca-baca sebentar. Nih, ini masih bisa di-upgrade RAM-nya hingga 32GB. Kemudian slot SSD terpisah. Oh, ternyata ada ya. Di sini dituliskan SSD-nya jenis NVMe. Kita cari lagi referensi yang lain. Ini apa nih? Ini Jagat Review nih. Ini ada info tentang memori RAM yang digunakan yaitu DDR4 2400 MHz. Nah, jika teman-teman ingin memasang atau menambahkan RAM, berarti kita beli yang ini 2400 MHz. Jangan coba-coba yang beda tipe ya. Biasanya saat dipasang itu malah blank, malah nggak support kan, sayang juga. Setelah dapat informasinya, teman-teman bisa pasang sendiri kok. Jika berani ya, sebetulnya mudah. Kita bisa lihat tutorial di YouTube maupun website ya, banyak sekali. Bahkan sekarang sudah banyak orang-orang yang baik memberikan pengalamannya supaya kita yang mempunyai masalah yang sama bisa meniru dan mengaplikasikan cara tersebut. Seperti di channel ini, Kopas ID, channel yang bukan sekedar copy paste, tetapi tujuannya adalah mencari solusi. Kita analisa mengikuti tutorialnya dengan teliti apakah masalahnya sama, karena jika terlewat, bisa saja kita ikuti malah kita yang tersesat. Tidak semua tutorial itu benar. Segini aja videonya ya. Terima kasih, ikuti terus channel ini, semoga bermanfaat.